Yang kedua, pesawat luar angkasa di masa depan kemungkinan akan dilengkapi dengan sistem kendali otomatis yang lebih canggih dan kecerdasan buatan untuk melakukan navigasi, perawatan, dan pengambilan keputusan secara mandiri. Yang ketiga, desain modular dan dapat digunakan kembali. Untuk mengurangi biaya dan meningkatkan fleksibilitas, pesawat luar angkasa mungkin akan memiliki desain modular yang memungkinkan berbagai komponen untuk diganti atau diperbarui. Yang keempat, kolonisasi dan infrastruktur luar angkasa, seperti stasiun luar angkasa permanen, habitat luar angkasa, dan stasiun pengisian bahan bakar di orbit. Masih banyak lagi kemajuan teknologi masa depan yang tidak dapat disebutkan satu persatu di sini.